Вітаначкі ад Электранасувязі. Приветствую. Сёння нам мусіць выканаць невялічкі электрамантаж вось гэтага вось пакою. Пагналі! Let's go. Кто вы такія шалёныя мальцы, што так спрытна працуеце? У вас, напэўна, залатыя пальцы. Адкажыце, адкажыце, вы чуеце? А мы проста людзі звычайныя, якія любяць рабіць электрамантаж, ставіць і рэзаць сцены адчайна, свідраваць наш дзікі кураж. Гэта мы ад электра, бай! Маці з вялікай любоўю да таго, што стварылі. Наш прынцып: свінку не выкідай. Выканалі працу, будзь адказны, замоўніка не забылі. А теперь настало время пострелять. Далі тут нам на тэст одна кампанія. Ну, не ведаю, можна казаць ці не. Ну, там у назве ёсць кабель і, здаецца, плюс нейкі. Патэсціць пісталет. А теперь распаковка. А тут что? А, замок какой-то. Давайте без света. Открыто. Открыто. Дубль два. Распаковка. Не, мне паказалі, што трэба націснуць. А, вот оно что творишь, когда. Смакота. Новенький. Он какой-то новый, ребята. Ну, зараз засерым, як мы умеем. Ни одной царапины, ничего нет. Ну, значыцца, нам яго даваць нельга было. А, нехта там свідруе. Маслица. И ствол какой-то новенький. Короче, ну свой пистолет. Ну что, будем тестить? Ну ладно. Ну, это потом тяжеловато. Аккумуляторы. Определение в одну. Одинаково. Значит, берем. Стой, пачакай, трэба ж, напэўна, сказаць, што гэта за наогуле. Согласен. Ну, Пистолет какой-то красный. Пром. Рука. Легко заскакивает. Так, а што далей трэба? Что далее? Он еще тяжелее стал. Дай-ка. Надо затестить. Блин. Ну. На. Ой, бля. Ну что теперь? Заправляем гвоздями и погнали. Угу. Свеженькие. Смакота. Один. Два. Ну вось плюс на тое, што ён на 30 цвікоў, а не на 20, як у тоі. І не трэба нічога асобна набываць. Маем і вось такія вось пляцовачкі ад Промрукаў і ад ЕКФ. Зараз паспрабуем іх параўнаць. У чым адрозненне, бо там казалі некаторыя, хто карыстаўся пісталетам, што гэта звальваецца. Ну, з Богом. Ну-ка, ці трымаецца. Кажа, што не трымаецца. Так а че? Может, мы еще ствол не тот поставили? Мы же не меняли. Что, до конца? Ёсць нават ствол з магнітамі. Ну что, попробуем так. Ну что, надеваем клипсу. А што, звалілася? А что? Як это промрукаў? Да промрукава не падыходзіць. Не трымаецца. Проблемка. Ну, трымаецца ж. Ну как? Слегонца, но нет. Не держит. Дубль два. Класіка. Ну што, можа, трэба, што было націснуць? Оператор есть. Давайте разбираться. Собрались. Ну, Оказывается. яго трэба было ўключыць. Ах. Ну, система. Говорят, надо читать инструкцию все-таки вначале. Не, ну, вначале жизненько делается, очень жизненько. Вот, подсветочка включилась. Ну как ощущение? От газа? Отличается, отличается. А дай-ка без ушей. Но ствол, площадка все равно уходит немножко. Табе зараз пісюлёў ўстаўляеш, то ты без акуляраў і яшчэ і Ну, она так себе сидит. Жизненько. Очень жизненько. Балбес. Давайте теперь возьмем площадки ЕКМ. Тут, ребята, то же самое. Сама не трымаецца. Ну, вроде не сваривается, но Не. Слухай, ну я вось без наушнікаў значна цішэй працуе. Намного, намного. А это лучше вообще. Вот. Не, ну цішэй, значна цішэй. Ну, площадочки одинаково, что ЕКМ, что Промрука. Не сильно плотно сидят. Площадочки одинаково сидят, что промрука, что ЕКФ. Разницы нет. Ну, стреляет так. Знатно, но он тяжелый. Ну, да, цяжэй, чым. ставит весь Ну на, параўнай. Фига. Ну, конечно, ты скажешь, что тое Не, лягчэй, ну, бо ты з ёй працуеш ужо. Но зато этот куда тише. Давай, страляні тое і гэтым, што там, прорукаў, каб параўнаць, як ён гучна ці не гучна страляе. Блин, ну тут же вот. Ну что ты яго трасеш, я не могу зафіксавацца, ёб твою. Все пошло. Надо надеть пушки. Ну, значна грамчэй. О, аж людзі прыйшлі. Все, напэўна, хопіць займацца ерундой, трэба працаваць. Раз, два, три, let's go! Хто ви такі, шалёныя хлопцы, што так удала выконваеце працу? У вас быццам бясконца моцы, адкажыце, адкажыце, што бачу. А мы, як кажуць, людзі простыя, робім электрамантаж хутка і шчыра. Размеціліся, пастралялі столь мы і не зніклі ад рабатадаўцы ў вырай. Гэта мы ад электра, бай. Маці з вялікай любоўю да таго, што стварылі. Наш принцип сімку не викидай. Виконали працю, будь адказний. Замовника не забили. Ад електра, бай. Ой, ад електра, бай. Усьо окей. Ну а цяпер мы вырашылі праверыць, як ён загоніць вось такія саракавыя цвікі. Ви зрозуміли, будемо бити у цеглу. Не добили. Вось гэта больш за ўсё вываражвае. Ну, крышечку не добівае. Зараз яшчэ. Здаецца, ўсё. Вельмі цяжкі. Хто вы такія, мы вас не ведаем. Што вы мусіце зрабіць, мілыя людзі? У вас быццам ёсць нейкі план. Адкажыце, адкажыце, што гэта будзе. О, гэта мы людзі нескладаныя. Мантуем настоль кабель электрычны, расключаем скрыні працы даныя, каб усё працавала і было эстэтычна. Гэта мы ад электра, бай. Маці з вялікай любоўю да таго, што стварылі. Вось такая вось прыгажосць атрымалася. Умоўная ці не умоўная, ну, якая ёсць. Дзе? Ну а цяпер кшталту гэтага пісталету трэба ж нейкую рэцэнзію даць. Што нам спадабалася? Нам спадабалася, што не трэба ўжываць газ, што ён даволі так ціха страляе, ну, адносна нашай той газавай. Што яшчэ там было? Что-то еще было. З плюсаў мы імкнемся знайсці зараз плюсы. Закончились. Не, нешта яшчэ было. Быстро стреляет. Ну, быстро не быстро, ну, адносна той, дык і не, звычайна. Вось, ну, а цяпер па мінусах. Па мінусах это, конечно, самае галоўнае, это тое, што ён не трымае пляцоўкі свае ж промрукаўскія. Нейкае дзіва дзіўнае. Ну і па-другое, это, конечно, яго вага. Весіць ён вельмі, вельмі шмат. Тяжело. Ну, наша тойка, яна такая, ну, мы, конечно, параўноўвалі так у руках, але, ну, здаецца, што газавы пісталет, конечно, значна лягчэйшы. Вось гэты і цяжэй. Ну, гэта пэўная спецыфіка, напэўна, гэтага пісталета. Што яшчэ? А еще? Мы постреляли, так, можно сказать, немного. Но корпус очень маркий. Ну, маркі он таго, што ён чырвонага колеру, так ён трошачку быў, можа, не ведаю, шэры. Ну, карацей кажучы, так. Ну, камплектацыю мы ўсю не разглядалі, нам патрэбна быў такі ствол для электрамонтажу. Ну, што тут ёсць? Дзве батарэйкі, зарадныя для яго. Ну, набор усялякіх другіх ствалоў. Вы бачылі, там адзін ёсць дома з магніцікамі, каб металічныя скобы мантаваць. А еще Навушники і... Ну, што яшчэ? Подсветочка. Точно, во які быў трэці плюс. Гэта ліхтарык. О, нам вельмі спадабалася. Огонь тэмка. Ну а так, ну, добрая рэч. Магчыма, каб не ўзялі сабе калісьці газавы пісталет, узялі б такі. Вось і ўсё. Дзякуй, дарэчы, што прапанавалі пастраляць. Ну, вы ведаеце хто. Тая крама, якую мы, напэўна, не будзем называць, таму што, мало ли, палічуць, што гэта рэклама. Ну, там нейкі, по-моему, кабель, нейкі плюс, такая нешта была. Математики было. Нейкі такая вот крама. Ну, калі што, у Сеніцы дзесьці там заходзіцца. Пашукайце. Дзё.